lason badge, I-card semar pon-ik-etlo ho. Team atum aphan la Karbi Rap Star team atum aphan abang ta do-etlo lapen ke judges atum aphan ta dolo lapen ke YouTubers atum aphan ta kepathik pon do, bang kep aphansi pathik pon unchotlo, bang krehini do la YouTube partners ke lasi, setame diya changlo, setame bang kep aphansi pipon ikchot pon nelitum, bang kep aphan bang etolo. Lapen I-card avedet setame, nangpale dun iknon, nanglitum, video mohor lahai nangnep dunra, nanglitum YouTube channel along chepost ik tame thangthe, nelitum ahin pen ning arongpiklo. Lapen ke media akorte ingjir atum aphan setame, kepathik pon dolo, lapen ke guest, VIP la, latum aphan, alanglitum aphan dolo. Lasi pachini, lasi nanglitum, 49 Karbi Youth Festival along Karbi Rap Star Season 3 kepado pon, Arni Keme Production pen nangcherap dunlo, lapen ke kadokave media partners, news atum, YouTubers atum, video, labangso promotional videos tame kasemar pon pora chorolo, lapen ke non la live videos tame nanglitum live le click dun chok, lapen ke che-upload ajat ta chok thangthelo, nelitum ahin pen ke nanglitum aphan nangpek ponlo. Lapen photographer abang banghini, la nelitum team along malo, inut abang team along malo, isi abang ke nangcherap dun aning hang aling alanglitum aphansi pipo. Lahenlo, lapen ke contestant atum aphan setame print pon-etlo, lasi kadokave ta nangchetong dunji aphansi choningrilo. Lapu arong nangpidun tha, lapen ke nang support dun ik tha. Karbi Rap Star abang ke ilitum Karbi akhei atum along setame Karbi lamthe kepachanji aphansi keklem dam ponlo. Laso ajoine si nelitum English mate kaprek alam setame papangvui pon longledetlo lapulo hejo. Lasi pachinilo un-an pen abang ke Karbi alamthe pado-o abangsi kemelo, Karbi alamthe ko-an ma ardi kipi pon thek la-anlo kemeji. Laso ajoine si nelitum Karbi Rap Star abang ke paklang pon iklo. Lasi kadokave ta nangchetongdun apot choro parpiklo lapen ke kachinine lang atum aphan setame nangcherap nangchetongdun aphansi choningrilo lapen contestant do-an ta kevang peji aphansi choningrilo lapen ke la I-card kaselam atum aphan setame YouTubers lapen media, contestant atum aphan setame choningrilo. Kardom.